vacas, n'i aviá sièis o sèt. E apèi i aviá buòus, dos parelhs de buòus. E apèi n'i aviá de joves. E i aviá gascons e montanhòls, amb polidi, parce que ieu les seleccionavi. Quand vedelhavan, qu'avián un mes, vesiá la forma qu'avián. E ben, ai, aquel l'anam gardar amb aquel. E ben, les gardavan. E a 3 ans les dreçavan. Començavan. A 4 ans, les fasián anar al bòsc. A 9 ans, ne dreçavi nòu parelhs. 10 ans, nòu parelhs de pichoni. E ieu aviá una vaca tanben. Les vesins la venián quèrre sovent. Trabalhava. Ben, pòdi prene la corvée, l'apelavan corvée. La corvée èra, pelhavan les còrdas coma aquò. Mès caliá saber les dreçar, quand son joves, les cal pas malmenar. Avèm un tocador, una punta, mès ieu me'n son pas jamai servit. Ieu me'n serviá pas de la punta. Èra recalat per aura, quand les comandavi, sabián çò qu'avián a fèr. Primièr còp, les metián amb una vaca. E apèi, le segond còp, les metián amassa. E les atalavan amb una carreta de fen, un autre parelh davant, un parelh de còps, les metián a l'èrsa, laugièr, mès aquò èra sul còp dondat. Ah, mès caliá saber, tot le monde me disiá, sès pas cotador. Eh? Mès me n'ocupavi, eh? Ah, mès me n'ocupavi, eh? E apèi aviá un gròs, les buòus de 6, 7 ans, aqueles qu'anavan al bòsc. E de quini còp ne gardavan tres. A le tresième, m'adobavi del dreçar a tota man, que on le dreça, quand on li dreça, on le met un còp a dreita, un còp a gaucha. E aquel buòu aviá 5 ans quand le vendèi a Gobigues, a Tissèira. 18 000 francs. Dondat a tota man. Apelavan aquò a tota man. Parce que n'i aviá pas tròp, que n'aviá de dreçadi a tota man.